Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam ajma'in amma ba'du. In the name of God most gracious and most merciful, Excellency for Dr. Haji Andruman AG and Dr. Haji Akhiratul Datimati PDI as Direktur Pesantren Supreme melalui Banfida. The Honorable all my teacher, junior and senior lecturer di Banfida, the respectable all my family and all my friends in the school and in the class. My name Tanya, I'm from 12th grade senior high school di Banfida. Today I will present imagination in my map. The title is Chokes, Tahu Batu. Nah, chokes defense mechanism of body, respiratory system. Nah, jadi batu ini adalah salah satu mekanisme pertahanan tubuh pada sistem pernapasan. Changing is only symptom of disease, body distractions, disorders, respiratory tract. Nah, jadi batu itu juga atau terjadi batu itu juga karena suatu gejala suatu penyakit atau reaksi tubuh terhadap gangguan yang terdapat pada saluran pernapasan, entah itu karena adanya debu, bulu hewan, ataupun serbuk sari. Early symptoms, influenza and asma. Nah, jadi batu ini juga salah satu tanda-tanda atau gejalanya penyakit influenza dan juga asma. Acute chokes and chronic chokes. Jadi batu ini juga dibagi ada dua macam, yaitu batu akut dan juga batu kronik. Nah, ada tiga sebenarnya. Yang batu akut itu adalah batu yang dia tuh berlangsung tidak sampai 3 minggu, sedangkan ada yang kedua adalah subkronik, itu yang berlangsung selama 3 minggu. Sedangkan kalau misalnya kronik itu adalah dia tuh terjadi lebih dari 8 minggu. Itu sering terjadi pada perokok yang memiliki riwayat penyakit TBC, paru-paru, dan penyakit kronik atau penyakit kronik lainnya. Nah, 2 week you have to not improve within see a doctor. Out for include coaching upload difficulty breathing requires. Nah, jadi jika selama 2 minggu atau lebih dari 2 minggu batu ini itu tidak berhenti atau tidak reda, maka segera kami itu menghubungi dokter. Ataupun jika batu itu sudah tidak hanya dengan tanda-tanda tersebut atau keluar dari tanda-tanda tersebut atau terdapat tanda ini itu dengan dengan demam dan nyeri sakit kepala atau dengan batuk yang disertai dengan darah. I think enough. Thanks for attention. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.